Aku deka mai kitai iya nya siti cherita ba Bup Kudus ti diambi ari Injil John 11. Okay. Injil John 11 ayat 28 ngagai 44. Panjai ayat nya. Ya, tapi aku letek-letek ai lagi. Okay. Bisi heading nya dua iti dia Jesus nyabik lalu heading kedua Lasarus diangkat idup baru. Ba Injil John 11 ayat ke 28 ngagai ayat ke 44. Okay, sama-sama kitai berati iya ke bisi mai Bup Kudus tauka bisi meda ba telefon. Okay. Laban kitai malam tu kitai deka belajar ayat demi ayat ya. Kitai deka meratika ayat demi ayat ari cherita pengangkat Lazarus ari pemati. Okay. Pengangkat Lazarus ari pemati. Lazarus diangkat idup baru. Okay. Lalu lagi kitai belajar begeni ke kitai tu sebedau tu mati secara rohani lalu diidup ke baru oleh Yesus Kristus. Okay, ti pengangkat kitai. Yesus Kristus ti pengangkat enggau pengidup. Nya ti deka pelajar ke kitai baka ke malam tu. Okay, cerita iya begitu menyadi. Ba tanah Judah, bisi tiga iku diri menyadi. Dua iku indu, siku lelaki. Dua iku indu iya nya nama iya Marta enggau Maria. Lalu menyadi lelaki sida iya benama Lasarus. Enda mukai-mukai, sakit meh tudah Lasarus tu, lalu Lasarus pun mati. Lalu menyadi iya, menyadi indu iya dua iku pun nyabek. Okay. Sebedau tu mega, Jesus udah datai ngagai endur sida iya. Si udah bekelala dulu enggau sida tiga tu. Lalu sida tu si udah bekelala. Nya meh ba tu tadi kitai meda. Ko kos nya ka orang ti dikerinduka Jesus iya nya Lazarus. Lalu aku mai kitai start ari ayat 35. Ayat 35 munyi begitu, Jesus nyabek. Ayat 36, Nya alai ko sida orang Judah bejaku, Peda gaya pengerindu iya ke Lazarus. Ayat 37, Tang sekeda sida tang sekeda sida bejaku munyi tu, Ukai enda iya tu ti ngasuh mata orang buta menchelek? Kati enda iya ulih kati enda ulih iya nagih Lasarus mati? Ayat 38, Sekali agi Jesus sinu ati. Nya alai, iya lalu mansang ngagai pendam ti endur nguburka Lasarus. Iya nya lubang baru, lalu mua lubang nya ditutup enggau batu. Ayat ke-39, Ku Jesus, Angkatka batu tu ari endur tu. Marta, menyadi iya ti mati nyaut, Tuhan, iya diatu tentu nyau bau but. Iya udah dikuburka ditu empat hari ti udah. Ayat 40. Ku Jesus bejaku enggau iya, Kati aku enda udah madahka nuan, enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala? Ayat 41. Sida ngangkatka batu nya, Jesus nengkadah ke atas lalu bejaku. Ku iya, Apai, Aku meri terima kasih ke Nuan lalu udah lalu laban Nuan udah ningaka Aku. Aku nemu Nuan selalu ningaka Aku. Aku nyebut tu ketegal orang mayuh ti begempuru ditu, awakka sida arapka Nuan amat ngasuh Aku. Ayat 43. Udah iya nyebut nya, iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar, ko iya, Lasarus, pansut! Iya ti mati nya lalu pansut. Nyadi jari enggau kaki iya mengkang dibalut ngena gari ti dikena malut orang mati. Lalu mua iya dibungkus ngena kain. Buka balut iya, ku Jesus madahka sida, awakka iya bejalai. Ke menyadi ti dikerindu, kitai nemu Bup Kudus madah utai ti belajarka kitai ngelama tu madah. Tuhan rinduka kitai. Tuhan ngiga kitai. Tuhan deka nyelamatka kitai ari dosa, deka ngelepaska dosa, deka ngelepaska kitai ari dosa. Kitai meda ayat 35 nya. Jesus nyabek. Lalu ayat ke 36 nya nerangka ayat 35. Nya alai ko orang Judah bejaku, Peda gaya pengerindu iya ke Lasarus. Jesus nyabek. Dua leka aja ayat tu. Enda begulai enggau ayat bukai. Uji kita perati. Jesus nyabek. Stop. Nya menyadi iya nunjukka Allah Taala tu rinduka kitai mensia. Okay. Tang ketegal dosa, dosa ti udah digaga kitai mensia, nya ti mutuska kaul kitai mensia enggau Allah Taala. Tang ketegal pengasih Allah Taala, pengerindu Allah Taala, Allah Taala tetap deka begulai enggau kitai, deka mai kitai idup di dalam pengasih Iya baru. Okay. Kitai meda baru ayat ke 37. Tang sekeda sida bejaku munyi tu, Ukai enda iya tu ti ngasuh mata orang buta benchelek? Kati enda ulih iya nagang Lasarus mati? Pengalaman orang Judah sebedau tu, sida iya nemu Jesus. Ngeraika orang. Jesus enchelekka mata orang. Jesus ngubat orang. Okay. Nya utai ti udah dipeda sida yang lama tu. Okay. Lalu utai ti dipelajarka orang Judah yang lama tu mega siku orang deka datai ngelepaska sida iya. Okay. Allah Taala mega udah bejanji, udah benubuat ba perjanjian lama, okay, ba sempekat lama madahka siku orang deka datai deka ngelepaska mensia ari dosa. Ok, lalu nya ti diterangka ayat 37 tu tadi, adakah utai tu udah digenapi? Ok, adakah Jesus tu ulih ngidupka orang ti udah mati? Ok, lalu ayat 38 nya kitai berati, sekali agi Jesus sinu ati, nya alai iya lalu mansang ngagai pendam ti endur nguburka Lasarus, iya nya lubang ti baru ke ditutup enggau batu. Ko Jesus, Angkatka batu tu ari endur tu. Marta, menyadi iya ti mati, nyaut, Tuhan, iya ditu tentu nyau bau put. Iya udah dikuburka ditu empat hari ti udah. Ah, ya, empat hari ti udah. Menyadi, dosa kitai mensia enggau pengudus Allah Taala enda ulih begulai. Nya ti nyerara kitai enggau Allah Taala. Okay. Tang ketegal pengasih Allah Taala tu tadi menyadi ngemesai ni pemenyalah kitai. Okay. Sekutul mana pun dosa kita, ketegal pengerindu Allah Taala kitai nyadi tahir, kitai dibersihka baru. Nya ke madah empat hari udah dikubur but. Okay. Tapi tetap Tuhan ngiga angkat ke batu nya ke Tuhan. Okay. Tuhan tetap ngiga chara, Tuhan tetap datai ngagai kitai, enda ngira mesai ni dosa kitai, enda ngira besekutul manah penyalah kitai. Tuhan deka tetap mai kitai pulai baru ngagai Iya, begulai enggau Iya. Amin. Okay. Ko Jesus bejaku enggau iya, Kati aku enda udah Madahka nuan, enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Tu utai ti dipinta Tuhan, pengarap. Adakah kitai arapka kematian Jesus tu ti nebus dosa kitai? Adakah kitai tu arapka Tuhan Jesus nyadika penebus enggau Juruselamat kitai? Enti kitai nerima Jesus di dalam idup kitai, enti kitai ngaku Tuhan Jesus nyadika Penebus pengidup kitai, nuchi penyalah kitai, enti kitai pechaya ke pemati Tuhan Jesus, pechaya ke pengangkat Tuhan Jesus, lalu ku Bup Kudus madah kitai deka meda mulia Allah Taala. Reti nya kitai deka idup baru, diubah baru, angkat baru. Nyadi mensia ti baru. Iya nya tadi, kitai mati. Mati secara rohani. Lalu kitai ti idup ke baru secara rohani. Nya utai ti dipelajarka kitai ari cherita tu. Okay. Sida ngangkatka batu nya, Jesus nengkatih ke atas lalu bejaku, ku iya, Apai, Aku meri terima kasih ke Nuan, laban Nuan udah ningaka Aku. Aku nemu Nuan selalu ningaka Aku. Aku nyebut tu ketegal orang mayuh ti gempuru ditu, awakka sida arapka Nuan amat ngasuh Aku. Okay. Tuhan Jesus nya meh jalai, satu-satunya jalan, okay, untuk kita dilepaskan. Utai tu ti harus diarapka kitai, dipechayaka kitai. Udah iya nyebut nya, iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar, ku iya, Lasarus, pansut! Iya ti mati nya lalu pansut, nyadi jari enggau kaki iya mengkeng dibalut ngena gari ti malut orang mati, lalu mua iya dibungkus ngena kain. Buka balut iya. Okey, ditu menyadi ka kitai meda Lasarus udah dibangkitka. Lasarus udah idup baru. Okey, baka nya mega pengidup kitai menyadi enti kitai pechaya ke Tuhan Jesus di dalam pengidup kitai, arap ke Tuhan Jesus di dalam pengidup kitai, nerima Tuhan Jesus di dalam idup kitai, kitai deka diangkatka baru. Diangkatka baru dalam rohani kitai, dalam semengat kitai ti idup di dalam pemetang, ti idup dalam dunia orang mati nya tadi. Okey, kitai diperbaharui, pengidup kitai diperbaharui. Okey, kitai bulih pengidup ti baru. Nya maksud iya tu tadi. Lalu bisi utai ti manah dia tadi. Buka balut iya, ku iya. Dibalut ngena gari ti dikena balut orang mati, lalu mua iya dibungkus ngena kain. Buka balut iya. Okey. Buka balut iya. Nama ti balut nya tadi? Kain pemati. Okey. Enti kitai ulih arapka Tuhan mari, ulih nerima Tuhan dalam pengidup kitai. Utai pemati ti mungkus kitai ngelama tu dikesaika ari kitai. Peti pemali dikesai ari kitai. Patut ngikat kitai. Amin. Laban kitai udah diidupka baru, diangkatka baru. Kitai udah dilepaska ari dunya mati. Okay? Utai ti ngikat kitai nadai agi ba kitai. Pengidup lama kitai ti mai pemati ngagai kitai nadai agi ba kitai. Udah dilepaska ari kitai. Okay, reti iya kitai lempung ditu. Idup dalam terang. Nya maksud iya lempung, bebas. Bebas ari dosa. Bebas ari ikatan-ikatan ti membelenggu pengidup kitai ti mengkang ba dunia orang mati ti sebedau nya, ti sebedau arapka Tuhan. Nya maksud iya ditu, buka tanchang nya. Lepaska ari gari. Orang mati. Ditu kitai bulih pengidup ti baru. Okey. Udah kitai bulih pengidup ti baru, nama pengawa kitai? Nama patut dikereja kitai? Ayat ku penudi, uji peda. Peda dia madi. Awek ke bejalai. Nya iya. Tu ti ke manah. Udah kitai idup baru, bulih pengelepas, udah dilepaska Tuhan. Kitai patut bejalai. Bejalai reti iya ditu madik, idup nyingkang di dalam pimak kebenaran firman Tuhan. Okey, nyingkang dalam jaku Tuhan, nitihka ajar Tuhan di dalam pengidup kitai. Okey, idup begulai enggau Tuhan, bekereja begulai enggau Tuhan. Nya maksud iya. Kelimpah ari kitai ti beridup begulai enggau Tuhan, nitihka Tuhan di dalam pengidup kitai, ruang bilik kitai, kereja kitai, pendiau sehari-hari kitai, patut bejalai mega ditu madik kitai. Iya nya kitai nyingkang mega ngemansangka pengarap kitai. Baka ni ka kitai nyingkang ngemansangka pengarap kitai? Terlibat di dalam pelayanan. Aa pastor kita selalu bejalai. Aku amat enda ditu tapi aku. Dibangunka iya. Okay. Iya membangunkan aku secara rohani. Pastor Rubin mayuh ngajar aku. Okay. Dalam pelayanan Tuhan. Tu maksud ari tu tadi. Apatah lagi kita ditu, kita ti empu pastor. Okay. Aku percaya kita mega bulih sesuatu ari iya. Bup Kudus madah, Iya ti ari penuduk ti paling tinggi, iya nya Tuhan Yesus, nurun ke dunya, nurun ngagai endur ti paling baruh, lalu Iya angkat idup baru. Maya iya angkat nya tadi madi iya enda angkat kusung, iya enda angkat puang. Iya melepaskan semua tawanan-tawanan nya tadi menyadi. Okay. Maya iya angkat nya tadi, iya mai pengidup, mai pengidup kitai, mai pengidup ti baru ngagai kitai. Okay, iya angkat lalu iya datai ngagai kitai, sanu ku iya. Tu pengidup nuan udah ditebus aku ke Tuhan. Udah dilepaska aku. Nya alai diatu ke Tuhan, nuan enda tau enda mansang, mansang di dalam kebenaran firman Tuhan. Okay. Ngambika pengidup kitai Sepenemu enggau Tuhan, enda ngelaban jaku Tuhan. Nya ti deka Tuhan menyadi. Okay? Nya meh kebuah tu Tuhan mati ba kayu salib. Ketegal ngangkatka kitai, ngelepaska kitai tu ari dosa, ari penyalah, lalu mai pengidup ti baru ngagai kitai. Okay? Enti nuan meli peti, meli TV, meli TV nuan kitai okay ba kedai din. Tentu kitai diberi orang manual panduan iya. Manual iya nya bup iya kena dini ngachut suis dini ngachut nya. Okay. Baka nya mega pengidup kitai ke. Udah kitai diangkat ke idup baru menyadi munyi ke pastor tadi. Roh Kudus dikirim Tuhan kena ngibun kitai, kena ngiring kitai, kena Tuhan mendidik kitai dalam kehidupan harian kitai. Kelimpah ari nya mega Bup Kudus aaa tu manual iya enti kitai meli bedai meli barang alat elektrik sigi bisi manual iya diberi kitai. Okey nyadi manual nya meh perlu dititihka kitai manual kehidupan nya okey. Nyadika panduan kitai. Laban kitai udah ditebus Tuhan lalu kitai udah bulih pengidup ti baru. Nya kebuah kitai harus mansang di dalam pengarap kitai. Lalu Bup Kudus tu madah cherita Lazarus tu tadi madah Lazarus tu mati ketegal sakit. Udah kitai tu digerai, udah kitai diidupka baru, badu agi ngereja pengawa ti ngenyakitka kitai, mai pemati ngagai kitai. Amin. Kitai harus meresponi pengelepas ti diberi Tuhan ngagai kitai. Panggilan Tuhan nya tadi. Uji kita beratika menyadi ah. Lazarus nya tadi. Tu ba tu Jesus, tu Jesus. Tu batu, batu gua dalam din Lazarus. Dalam lubang batu din. Dialih ke batu tu tadi, diangkat ke batu tu tadi, okey. Lalu tebus minyak kin ke dalam din Lazarus. Lazarus bangkit ke Tuhan, pansut. Tapi enti Lazarus nya enda pansut madi agi duduk dugau-dugau dalam din. Dua tiga hari iya kan mati baru. Mati nama? Mati lapar. Beringat pengarap kitai. Enti kitai enda nyingkang pansut, enda meresponi panggilan Tuhan, agi dugau-dugau din kitai mati baru. Mati secara rohani. Amin. Nya meh kebuah enti kitai perlu meresponi panggilan Tuhan, kitai nyingkang. Ari dalam kubur, ari pemetang nyingkang ngagai Jesus ti idup di dalam penerang. Nya batang ajar ku Doktor Rick. Pansut ari kubur. Enti kitai enda pansut ari pendam, taja pa Tuhan datai, kitai enda meresponi panggilan Tuhan, kitai enda nitihka jaku pastor, enggai ningaka Injil, enda nurun ke gerija, lama-lama kitai pun mati baru. Okay, mati secara rohani. Enda idup. Tu maksud iya tadi, pansut ari kubur. Okay. Tuhan datai ngangauka kitai, lalu kitai perlu meresponi kasih karunia Tuhan ti menyelamatkan kitai nya tadi. Amin. Okay, aku mai kitai dalam sampi. Sebedau nya madik, aku minta ampun lupa memperkenalka diri empu. Okay. Nama aku Nanggai. Aku bekereja ba Lawas ya, ba Maybank Lawas. Nyadi bala ke enggau aku iya nya bala tim ari Kenosis ya. Sida tu sik selalu enggau aku bejalai. Bejalai ke rumah panjai kami, bejalai ke gereja-gereja. Okay. Kadang-kadang kami numpang Pastor Rubin. Nah, dia kadang Pastor Rubin kadang datai ka kami. Kadang Pastor Rubin ka enggau kami. Ah, nya iya tadi kerjasama di dalam pelayanan. Okey, arap ka kitai tu dudi hari tila nama-nama pengering, ah kitai ulih segulai. Ah diatu pastor kitai dua bulan sekali ngajar ba Pasir Siung din. Okey, orang Pasir Siung din pen ah tinya ah bekelala enggau kitai nyadi baka kitai mega sida din. Okey, enti ka nemu ka bekelala enggau sida iya dudi hari, okey tau madah ngagai pastor. Ah nanya pastor ulih kami enggau. Ah okey, enti perlu kita ngaga tabung kena bejalai ngaga tabung, enti ngaga tabung anang ninggal ka aku, aku peka enggau mega ka kalau ku tabung nya. Okey, tabung kena kitai bejalai. Amin. Laban kitai tu sama-sama segulai seraban di dalam pelayanan. Okey, kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, tu.